M bɔrimi ni ya ni ti ʒi tam shɛli n nyɛ yɛm nyɛ nyɛvili. Naawuni zuɣu a nya bia maa yi bi labina yɛn taala 24 hours. A nya bia maa ŋun dee bi labina m mina ni ti tuhi taba. Buɣili chɛ ka yɛlli paagi ninsala. O bi kumdi so yuli ka kumdila Naawuni yuli. Ka yɛlli paagi so ka ŋun zaŋ ti jɛlla buɣili. O tamya ni Naawuni nyɛ chɛmpaŋ naa. Yɛtɔɣa ni tibisi ŋ-ŋɔ, ka nyin ti ku gbaai yɛlli chɔɣu ma taŋ ŋ-ŋɔ. Tɔ ka o lan je o ti ŋa ti ni di bɔri ma ti ni hali naa. Ka sunsuŋ ŋɔ ni ni o lan je ŋɔ maa ka yi ni ti zaŋ ma asaraachi maa na, ya ka ti yɛn nyɛli zaŋ ti o. Ti yurimi do so gba yi ti lan yina ti pooya ka ti deei o daasaraachi puuni naɣim maa. Cheche m-bala bee moto m-bala ka ti yɛn kpɛhi taba? Miri kamana tiŋgbani ŋɔ Ghana zaligu di zamdi a yi ku nira ban ku. E mi ni deei bia maa hali ni zuŋɔ ka n doya zaŋ in vitro zaŋ in vitro i bi yihiri bia maa polo di zuɣu n gba kamina ya ni ti ku ya dabisa. Lahiʒibu bo m-bɔŋɔ ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mal o naanda. N daa yɛl a mi yɛtɔɣili kam ka a yi tum, dina m-mali soochi ni a bo nyintaa pahi Naawuni zuɣu. N daa bi yɛl a la. N nya ya mi bi labina yili ŋɔ, nyin kum bala, dina n-labina kpe. Dadi mini a bi piligi ŋɔ, n she ka lahi yɛtɔɣa bili ŋɔ maa ka di tooi wurim a Naawuni shishi. Gballi tandaɣili din dii ŋariti kum tibili, o bi lahi wumdi yɛlimaŋli. To m puŋɔ ti lan ka ti nya niŋ shɛm. Din ŋuni o bɔri bidibga a ni bi dɔɣi bidibga. Din ŋuna a maŋmaŋ ka a ni zaŋ ti. Lahiʒibu bo m-bɔŋɔ ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mal o naanda. Bɛmbɔŋɔnim tatabo bi tu ni bɛ biɛhigu puuni zualin diri nya. Alakali ni shee buɣili mali. Nira ni kalinsi nyaaŋa dunia ni. Ka chɛ n Ka chɛ n zaŋ kuɣu na. Nyɛ n yɛli ya mi ni a yɛlimaŋli nyɛ n yɛli ya shɛm polo ŋɔ maa, yɛtɔɣ kpiŋ ka nyɛ n yɛli ya maa. Bɛ ʒiya ŋɔ ka bia ŋɔ ŋun ʒiya ka bɛ lahi paɣiri paɣibu la. To di zuɣu ka gomna naa bahi lo simpa gomna kpuɣi a ma zabiri bia ka o yɛn duɣa. Hee! Yɛltɔɣa maa yaa. Zimsuɣilo, yi nya binshɛɣu o ni mali maa, Naawuni n-zaŋ li ti o, n-tooi zaŋ li ti yino kam zaa ha. Tɔ! Ma duri maa zaa luya. Duri maa zaa ni lu ŋɔ maa. Haba! N ŋɔya tafiri. Dagbaŋ kpamala ni Naawuni kpibiga vakaɣili n-wubisi o. Tuɣ shɛli a ni yi kɔɣiri ka bihi ŋɔ ŋuni zaa bi yaa ni din be ya ka di kuna. Nayili. Ka a pahiri bɛ zuɣu. To ka ni pahiri bɛ zuɣu maa yaa. A bi mali. Ya ni pahiri bɛ zuɣu maa yaa. A bi mali. Ee kuriti ŋun ma. Mali. Nyɛ ŋuni. Mali. Nyɛ n di yɔŋ. Mali. Naa nuu yi kani ŋuni ŋuni chɛya. Maa viɛnyɛla o. A gba lihi ma. A chɛ ma. Ka chaŋ. Kuriti. Darima gari ka ti labi kpaŋ suɣulo ti labi ma ti labi ma. Saha shɛli kam a lahi tooi yɛri ma, M bo m paɣa pahi a zuɣu, m bo m paɣa pahi a zuɣu. N nyɛla nɔna pam. Domin a yi kana ti yuli di ka yi yɛn nyɛla nɔna maa, zuŋɔ paɣa o ni kuli yɛri ni a bo m paɣa, bo m paɣa, biɛɣu bi yɛn neei, a bo paɣa maa biɛɣu bi yɛn neei ka bɛ ti ʒe tab zuɣu kuna. Amaa ni niŋ suhukpeeni m-bo paɣa maa, yɛma ni m baŋya ni n daliri paɣa n-nya. Naawuni yili paɣa n-nya. N ni bo paɣa maa, man Naawuni n-wuhi ti o nam yiko. Paɣa maa ti yɛn tuui o naba ka dɔɣi. Ni ka m baŋ ni n daliri paɣa n-nya. To, lala maa mi ni kana maa, m bɔri ni m baŋ sa ka be la o bia m-bala. Waaletu, a bia m-bala. Be la o ka bia, nyini bia m-bala. Dinzuɣu kumaŋmaŋa bia maa ka zaŋ o lebi a bia. Binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, Naawuni ni yɛn wuhi ti la o nam yiko. Di tuhi niŋ ka biɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ka a gba dɔɣi bee Naawuni bia. Naawuni yiko garigara. To di zuɣu gbubiya taba din tu ni nir ni o ma bia gbubi tab shɛm. M puhi deela ma bihi ni taba. Yi mi ni daa be shɛm ŋɔ maa, di chɛmi ka nyɛvili ya tiri tooni. Yi yuli ya saha shɛli kam m malila alaafee ni tia viɛla n-ti ya. Zuɣu gbubiya tab viɛnyɛliŋga. Yi gbubi tab viɛnyɛliŋga, Naawuni yi chɛ a dɔɣi bihi maa gba yɛn yulila yi ni be shɛm, ka gba zaŋ bɛ kpana zuya n-ga taba. N ni bɔri ni be shɛm m-bala. Insha Allahu Rabbi, n zuɣu ni tooi n suhi soli n-kpe nti shikuru ŋɔ pam. Ka bɔɣa ku be duu maa ni ka m boona ka a shi. Ka yaɣa yaa bɔbi lahi chana. N chanila suuna. Naawuni zuɣu a nya a yaa bɔbi bɔbiri shɛli ŋɔ maa shɛli zuɣu n naai naari chaŋ la a chani. Amaa di ka taali. Ɛɛ di guli ba bala. Man ku bela duu m-maani shɛli ka o nyaɣi o baaji yina chana. Ka a yɛl o wula? Hafsa. O yina o bi chɛbisi ma. O nyaɣila baaji maa chana ka m booni o gba ŋun bi garigi ma. Wa. Ɛɛ di guli ba. Di guli ba. Di guli ba. Kamina. Yaba ka yi. Nawa, a mi Dagbanli puuni ni zaya ti je n-zahim zahim li ka bɛ kuwa. Wula m-bala? Jina, ti mi shɛm, yi dii zahim zahim li ka o kpi. Nyɛvuli m-bala. Ti Dagbanli puuni sa nyɛvuli m-bala. Nyɛvuli m-bala. To ŋahiba, Man dimnim maa di bi shiri n-ku ma. Sɔhila ka n sa gbihi n-zahim zahindi ka bɛ ku ma. Ka n va n-yɛriga ka di nyɛ zahindi m-bala. Ka woligu suma kaman gbaai nini ni wɔbisi woligu ŋɔ bahi, ka lihimbila nya n zabiri. N wumda. To. Nyɛba gɔgaligi n-mali ma ka n kɔŋkɔŋ gɔgali maa ni yina luɣ shɛli polo ka n kana na nti doli a naba tiŋa ka kuma bahi. Suhu maa ni ka n gbihi neei, n gbihi neei ka bi nya n zabiri. Ninvuɣ so ŋun tum ma lala tuma maa bee lala loo maa ni yina luɣ shɛli polo ka kana na nti gbaai a gbali ka ti yaai ni yuya. Ka ti nya din be. A bi nya ni luɣiri nyina ni paɣa bukpahi n-nyɛ ma n ŋubiri pam dinzuɣu niŋ ka ti nya niŋ a nia ai kɔbishii ni pihinu ka a niŋ ai ye di pahaya ka di pa baɣa buɣibu pahaya ka di ŋuna di yuuya ka a buɣi paɣa Di tuhili ka di ka n niŋdi li chɛ. Tuhili zaa? Ee tuhili ka n vihira. Ee tuhili ka ti nya. Kɔbishii kpihi ŋuna a baŋ ni a ka bɔhi ti ŋuna. M mali bɔhisi. Ai ai zaŋ na ka bi niŋ bini. Tɔliŋ na ye o la toli Naawuni ʒiya o mani m-buɣiri o baɣa. Dim ka bɛ niŋ bɛ bɔri ni bɛ lihi a nimmɔhi lihibu ka a di Naan tɔni Naawuni ku ʒiya ŋɔ o baɣa nyɛla maa. Kuli nyɛvili Adam ka o da pali n-diri saha ŋɔ. Kuli nyɛvili na o baɣa nyɛla maa. Foi man na bi bahi paɣa bihi a niŋ ni zina pam Mana ni na ku gbubili ka di yɛli n zin niŋ ni nya a yoli bi jɛri ku Mana ni a niŋ ni zina pam Di bi biɛri bee di bi yɛn di bi yɛn gbɛra to ni na ku gbubili ka di yɛli ka di yɛya Awai, yɛliya bɛ bahiya da n-ti bɛ paɣaba baari nyaangu jɛra. A gba yi chaŋ kafuni ka di na ti tabi. Nyin doo yaa, wula ka a nini ku yɛn taɣi paɣa ka a ti yina goori ŋɔ nti kɔhiri bindiri sɔŋ? Eh? A na ni nya tapaɣa, shɛjɔŋ, a na ni lima tapaɣa. Yɛli, N nyo tapaɣa ni nyɛ o. Chaɣisa nimaani. Awa, yi chaɣ kafuni ka di na zali palli, a bahi doli. A ba ni a ma bɛ bi dɔɣi gbaai. Naawuni bi dɔɣi gbaai. O di dɔɣi gbaai. Naawuni zuɣu a naan ku be lala biɛhigu maa. O di dɔɣi gbaai. Naawuni zuɣu a paɣa naan ku a naan ku be biɛhi shɛli a ni be maa. A gbaaya yi chaŋ ka vuri ka di naai ti Dagbaŋ ka pahi n doli maa. Naawuni bi dɔɣi gbaai. A ku niŋ ka ti a ni cham ka di kani. Bɛ zuɣu waɣilim bɛ ni kpabi gɔŋ ŋɔ lala, bɛ ni waɣinli ŋɔ. Niŋ lala di chɛ ka di kani, a ku nya niriba ni zaya. Bee n ŋɔ ko tuli maa bia ka a niŋ tii maa, tii maa la di chɛ ka o paai ti guhiri ka di na bi baŋ. Ŋun daa yihi yi biɛɣu ka bi nya o sabiri la, ka bɛ gbaai pini o sabiri chaŋ ni o shee ka bɔra. N yi nimaani. A mi o yiŋa? N yi nimaani. Puhim ma ka